Kāti e te iwi, he pire matatini hei hiki ake i te āhua o te whakatipu i wā tātou tamariki i roto i tēnei ao hurihuri. Koirā te ngako o te pire a Sue Moroney o Reipa. Ko tōna hiahia kia noho ngā mātua hou ki te kāinga mō te ono marama, kaua mō te 12 wiki noa iho nei, e ai ki te ture o te wā. Engari i te āhua nei ka whakamahi te kāwanatanga i tētahi mana motuhake ōna ki te turaki i taua pire. I te anga o nā Raiana te tīmatatanga o nā pire tūmataiti mai nā kaitōrangapū, engari i ētahi wā kei roto i te tīra o nā kāri te waimaria. Tatari ake a ia ki te, me, me ki, ki te mutunga, kātahi ka, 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 ka tarampahia. Kei te kōrero ia mō te pire matatini a Sue Moroney, ki te whai utu mō nā pākeke ki te noho ki te kāina ki te tiaki i ā rātou tamariki mō te 12 wiki, I te toru tau ka whakatinanahia mō te ono marama. Anei tāna whakatauira. In Māori Language Week, I want to start with a profound Māori proverb, He aha te mea nui? He tangata, he tangata, he tangata. Engari ko te āhua nei, ka tāmia e te Kāwana ahakoa tae ki tōna otinga. Mēnā e ai ki tā te Kāwanatanga, e kore taea e ia te utu i ngā nama hei whakatinana i tētahi pire, ka taea e ia te whakatakoto i tērā kāri ki runga i te tēpu. Ko te tautoko a Te Ururoa Flavell, ka whai wāhanga ki te whakature i te āhua whāngai tamariki a te Māori. Ko te whāngai anō te whāngai, ko te adoption anō te adoption. He aha te rerekētanga? Ko te whāngai, he mea, he tamaiti ka tiakina e tōna whānau, ā-whakapapa. Mā tēnei ka ōrite te hanga o nā ture ki te tamaiti taurima ki tērā o te whāngai. Ahakoa hoki mai ki te ao motuhenga, ko Aotearoa te motu e noho tuatoru ana puta noa i te ao mō te kōhuru i ā rātou tamariki. Ina ahakoa nā uauatanga, e kore te kaikawe i te pire e piko. And the good news is it doesn't reach full implementation until National, National itself, says that it will have the country's books back into surplus in 2015. Yeah, so what's your problem? That's still the plan, isn't it? I tēnei wā kua ea te hātepe tuatahi ki te whai i te āhuatana manapori hei wherawhera mā nā komiti whiriwhiri a te Kāwana ki tōna otinga, ki tōna kōhau rānei. Tini Molyneux, Te Karere.